Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. الفاتحة. أن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفيض على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين، وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية، على كل ما نوى به سلفنا الصالحون وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kembali puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas taufik, hidayah, inayah dari Allah, kita bersama-sama kembali dapat berkumpul di majelis ini. Mudah-mudahan majelis kita majelis yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan majelis kita mudah-mudahan termasuk majelis ilmu yang bermanfaat, ilmu yang pernah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan. Kemudian marilah bersama-sama kita memperbaharui niat kita i'tikaf di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku bahwa aku beriktikaf di dalam ini masjid sunat bagiku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan berkat niat iktikaf itu, aktivitas kita di dalam masjid, apa aja nang kita lakukan, nang kita gawi dalam masjid, mudah-mudahan mendatangkan pahala yang ganal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita terusakan masalah talak tiga semalam lah, masih masalah talak tiga. Walau akhbarathu, walau akhbarathul mutallaqatu. Al-mutallaqatu jadi fa'il akhbarat. Walau akhbarathul mutallaqatu zaujaha, zaujahal awwala, annaha tahallalat summa raja'at wa kadzabat nafsaha, qubilat da'waha qabla aqdin 'alaiha lil awwali, fala yajuzu lahu nikahuha la ba'dahu, ay la yuqbalu inkaruha at-tahlila ba'da aqdil awwali, li'anna ridaha binikahi yatadammanul i'tirafa biwujudit tahlili, fala yuqbalu minha khilafuhu. Edik. Ini kisahnya babiniannya nih, babinian nang ditalak tiga. Babinian nang ditalak tiga mahabarakan lawan lakinya nang pertama. Bakas lakinya mahabarakan lawan lakinya nang pertama. Ujar babiniannya, ulun sudah bacina buta. Sudah kawin laki-laki lain, bacina buta sudah. Ulun sudah bacina buta, ujarnya. Ujar biniannya nih. Bapadah lawan bakas laki nang pertama. Kemudian kada sempat lawas, bapandir pulang biniannya lakiannya. Ujar biniannya, nang ulun pandir ari semalam, ulun bapadah ulun sudah bacina buta, ulun badusta aja lawan pian. Tu dustai ulun aja ngitu. Padahal sudah bapadah bacina buta. Imbah itu bapadah pulang ulun badusta semalam. Artinya ulun balum cina buta, tu maksudnya. Maka pendakwaan bini tadi nang mamadahakan ari semalam ulun padah cina buta, tu dustai ulun aja. Pendakwaan biniannya itu diterima, diterima oleh si hakim, diterima oleh si pangulu, diterima tuh. Cuma sebelum terjadi akad. Nya lakiannya handak bawa anu nih, lakiannya handak mulai, handak membuai, lakian pertama handak membuai baasaan pulang. Baasa pulang dua laki bini. Lalu ujar bininya, ulun sudah cina buta. Kada sawat lawas, bapandir pulang. Nang ulun padahakan ari semalam, ulun sudah bacina buta, ulun badusta aja lawan pian. Maka pernyataan si bini tadi, bakas bini tadi, itu kawa diterima. Artinya lakinya kada boleh nikah tuh, kada boleh babulik tadi. Diterima pernyataan biniannya tadi sebelum terjadinya akad nikah nang hanyar pulang. Sebelum terjadi akad nikah, ujar babinian tadi, nang ulun padahakan ulun ari semalam sudah tahlil atau sudah anu cina buta, itu ulun badusta aja ari semalam. Maka pernyataan bini nang mamadahakan badusta ari semalam itu diterima. Apa diterima tuh? Artinya nang laki itu kada boleh kawin lawan nang binian, kada boleh babulikan, kada boleh babulikan sekalipun, karena inya mengaku ada pernyataan ulun badusta jarnya ari semalam. Maksudnya inya balum tahlil, balum bacina buta. Maka pernyataan bini itu diterima. Cuma diterimanya itu sebelum terjadi akad nikah. Sebelum terjadi akad nikah lawan laki nang pertama, babulikan tadi. Lamun sudah terjadi akad nikah, misalnya nang laki sudah pinandu aja nih, sudah ada dangaran nang bakas bini tadi bacina buta sudah. Cuma kada kawa mastiakan nang laki, lalu batakun lawan nang bini, nang bakas bini nih. Lalu ujar bininya, wahai laki, ulun sudah batahlil. Apa maksudnya? Ulun sudah bacina buta. Limbah itu, ujar lakinya, mun sudah bacina buta, kita kawin ai lagi. Kita kawin baasa pulang. Babulikan pulang nih. Sudah bacina buta. Boleh kalo kawin pulang. Lalu ujar bininya, kada apa-apa aja, akur aja bininya nih. Lalu pandir, lalu sudah terjadi, sudah akur, terjadi akad nikah. Sudah ulun terima menikahi si anu, sudah terjadi akad nikah. Limbah sudah akad nikah, ujar biniannya, wahai laki, wahai nang bakas laki nih, nang ulun padahakan ari nang semalam nah, ulun sudah bacina buta, itu dustai ulun aja. Apa artinya? Artinya ulun balum bacina buta. Kada kawa lagi kita tuh. Itu hukumnya kada diterima pernyataan bini tadi. Pernyataan bini tadi kada kawa diterima, nang madahkan ulun badusta hari semalam. Nang semalam tu ulun dustai ja pian. Pernyataan bini itu kada kawa diterima, artinya pernikahannya sudah sah sudah. Pernikahannya sah sudah tuh. Lu ujar bini, semalam ulun badusta aja gitu, kada kawa lagi diterima. Kenapa? Sudah terjadi akad nikah. Nih. Ya sudah madahkan kalau sudah tahlil, sudah cinta buta. Sekalinya mau sudah akad nikah, bapadah balum. Pernyataan biniannya itu nang madahkan balum itu kada kawa diterima karena sudah terjadi akad nikah. Jadi sudah nikahnya itu sah sudah. Jadi beda yang pertama kalau tadi. Yang pertama tadi nang laki mambawai bubulikan, akur nang bini. Begitu misalnya hari malam ini handak akad nikah misalnya, sebelum akad nikah nang bini membuat pernyataan, ujar nang bini, nang ulun padahakan hari semalam ulun dustai ja pian. Ulun dustai ja pian. Maka pernyataan bini madahkan balum terjadi cina buta itu diterima. Diterima. Artinya tuh kada boleh babulikan bakawinan dahulu. Jadi mahadang pernyataan bini sudah bacina buta. Nah, itu nah. Itu belain sedikit hukumnya. Jadi andaknya itu sebelum atau sesudah akad nikah. Lamun babinian tadi mengklarifikasi atau mengadakan pernyataan bahwa balum terjadi tahlil, belum terjadi cina buta sebelum akad nikah, maka pernyataan bini itu dapat diterima. Lamun sudah terjadi akad nikah, pernyataan bini nang mapadah ulun badusta aja semalam mun pian, itu pernyataannya kada kawa diterima lagi, artinya nikahnya sah sudah tak. Itu tahunya hukumnya. Jarang pang terjadi ngini lah. Jarang terjadi masalah ngini, jadi halus banar masalahnya. Mun kada maingatakan bujur-bujur bisa kada ingat jua masalah nang ini. Walau akhbarathu, dan jikalau makhabarkan akan dia, akan suami nang pertama. Siapa nang makhabarakan? Al-mutallaqatu, perempuan nang ditalak tiga semalam. Perempuan atau istri nang ditalak tiga. Lawan siapa inya mahabarakan? Bini nang ditalak tiga nih, zaujahal awwala, akan suaminya nang pertama. Ngapa jarnya? Annaha tahallalat. Bahwasanya ia babinian itu, ia istri itu tahallalat, sudah bacina buta. Sudah kawin laki-laki lain, baedah pulang. Isaraknya baedah pulang. Ah, sudah bacina buta. Summa, arti summa itu patap kalo kada lawas gitu nah. Kada lawas imbah baucap kaitu, summa raja'at. Raja'at itu bahasa kita mengklarifikasi. Apa nih? Membuat pernyataan hanyar atau statement hanyar. Ngapa jar pernyataannya? Wa kadzabat nafsaha, dan mendustakan ia akan dirinya. Wa kadzabat nafsaha, dan mendustakan ia nafsaha akan dirinya. Jadi si perempuan nang mutallaqah tadi. Apa artinya? Bahasa kita, nang ulun padahakan lawan pian ari semalam, ulun sudah bacina buta, dustai ulun ja ngitu. Ulun badusta aja ulun pian. Klarifikasi ngarannya. Ngapa artinya lamun balum bacina buta? Kada boleh bakawinan ya kalo. Kada boleh babulikan, kada boleh kawin basah, kada boleh, inya balum tuntung bacina buta. Qubilat da'waha, diterima pernyataan si bini tadi. Nang madahakan ulun dustai pian, ulun badusta aja nang semalam tuh. Artinya balum lagi terjadi cina buta tuh. Jadi pernyataan bini itu dapat diterima. Cuma dapat diterimanya itu qabla aqdin. Qubilat da'waha, diterima pernyataannya, nya istri nang mutallaqah, qabla aqdin, apabila terjadi sebeluman akad. Beluman baakad lagi lawan laki. Imbah itu ujar bini, nang ulun padahakan hari semalam, ulun sudah bacina buta, dustai ulun aja. Itu pernyataan bini itu kawa diterima. Cuma terjadinya qabla aqdin lah, sebelum terjadi akad, alaiha atasnya. Lil awwali, bagi laki nang pertama. Fala yajuzu lahu nikahuha, maka kada boleh bagi laki nang pertama itu nikahuha, menikahinya, menikahi bini tadi kada boleh nang ditalak tiga, kada boleh. Kenapa? Karena bini maadakan pernyataan balum lagi ngarannya, belum tahlil, belum terjadi cina buta. Padahal nang pertama tu maadakan sudah. Itu baasa maadakan, ulun dustai aja pian semalam aja. Berarti balum lagi lah. Cuma belum terjadi akad nikah. Jadi pernyataan bini itu kawa diterima. Lantaran pernyataan bini itu kawa diterima, maka kada boleh terjadi pernikahan. Tunda ai dulu. Fala yajuzu, maka kada boleh baginya, bagi laki nang pertama, nikahuha, menikahinya, menikahi bini nang ditalak tadi kada boleh. La ba'dahu, la ba'dahu, ataf kepada qablahu, ya lah. Artinya la yuqbalu qablahu, ba'dahu. La, artinya kada diterima pernyataan bini ba'dahu, terjadinya sesudah akad nikah. Lamun sudah terjadi akad nikah, itu bini, ujar bini, mengklarifikasi, ujar bini, nang ulun padahakan semalam, ulun sudah batahlil, ulun sudah bacina buta, itu dusta aja ulun. Kan mendustakan dirinya kalau tadi, dustai ulun aja. Kada kawa lagi diterima pernyataan bini itu. Bahkan akad nikahnya, bahkan nikahnya dianggap sah sudah. Nah, jadi hukumnya sesudah lawan sebelum nikah itu patokannya. Pernyataan bini nih. Ai la yuqbalu inkaruha, kada kawa diterima, la yuqbalu, kada kawa diterima, inkaruha, ingkarnya bini tadi, nang mendustakan akan dirinya, mengingkari bini, ingkarnya bini tadi, kada kawa diterima ingkarnya itu, at-tahlila, akan terjadinya cina buta. Akan terjadinya cina buta kada kawa diterima. Kenapa ya? Cuma ba'da aqdil, ba'da aqdil awwali, sesudah terjadi akad nikah lawan, ba'da aqdil awwali, sesudah terjadi akad nikah lawan laki nang pertama, kada kawa diterima lagi tu pernyataan nang bini tadi. Kenapa jar kada kawa diterima pernyataannya? Karena sesudah akad nikah. Jakanya balum akad nikah, maadakan pernyataan, itu diterima pernyataan bini tadi. Ada ini sesudah pang sudah akad nikah, kada kawa diterima lagi. Makanya nikahnya sudah dianggap sah, nikahnya sudah. Nah, itu tuh. Lianna ridhaha binikahihi yatadammanul i'tirafa biwujudit tahlil. Karena apa? Jadi pernyataan bini kada kawa diterima. Sudah terjadi akad nih, akad nikah terjadi sudah. Kada kawa diterima pernyataan bini. Kenapa? Li'annal haqqa, li'anna ridhaha, karena bahwasanya kesenangannya, nyanya bini, binikahihi, dengan nikah lawan laki nang pertama, mau benikah sudah. Ikam nang sebelum akad nikah pang maadakan badusta. Nah, artinya sesudah akad nikah berarti andak aja lagi lawan nang pertama itu kalo sudah terjadi akad nikah. Yatadammanul i'tirafa, mengandung ia al-i'tirafa, akan pengakuan, biwujudit tahlil, dengan adanya cina buta. Itu berarti nang bini itu pada hakikatnya mengakui jua sudah terjadi cina buta. Buktinya mau dibuai nikah, mau dibuai kawin, mau. Itu berarti pada hakikatnya sudah terjadi tahlil, sudah terjadi cina buta. Itu jadi kada kawa diterima lagi pernyataan nang bini tadi tu. Kada kawa diterima lagi karena sudah mengakui adanya terjadi tahlil. Cina buta. Fala yuqbalu minha, maka tiada dapat diterima, minha, daripadanya, khilafuhu, oleh akan menyalahinya, khilafuhu, akan menyalahinya, kada kawa diterima lagi pernyataan, dianggap sah sudah nikahnya. Tiwas ari samalam madahakan sudah batahlil, sudah bacina buta, dibuai nikah mau, terjadi akad nikah. Imbah sudah akad nikah, hanyar bapadah samalam ulun badusta aja, kada kawa lagi diterima. Kenapa jadi kada kawa diterima? Terjadi pernikahan itu pada hakikatnya mau inya biniannya. Lantaran kenapa jadi mau? Sudah terjadi tahlil, sudah terjadi cina buta. Nah, itu nah. Jadi pernyataan nang kedua tadi kada kawa diterima oleh hukum dan nikahnya pun dianggap sudah sah. Ini kalah banar nang bininya tuh. Abang kada bapikir panjang, langsung maakuri aja. Wa in saddaqaha tsani fi adamil isabati, li'annal haqqa ta'allaqa bil awwali, falam yaqtadir, falam taqdir hiya wala musaddiquha ala raf'ihi, kama afta bi syaikhu min masyayikhin, kama afta bi jam'un min masyayikhinal muhaqqiqina. Wa in saddaqa, dan jika membenarkan akan dia, as-tsani, oleh laki nang kedua. Apa tuh kisahnya? Nang tadi ada kalo, nang ujar nang bini, nang ulun padahakan sudah cina buta ari samalam, dustai ulun aja. Cuma sudah terjadi akad nikah. Artinya belum terjadi tahlil, cuma sudah terjadi akad nikah. Kemudian pernyataan bini tadi dibenarkan oleh laki nang kedua. Ujar laki nang kedua, dasar bujur ujar bini kita nih. Ini sama-sama bininya masalah. Dasar bujur ujar si anu ngitu nah, ya si Pulanah ngitu. Nang balum cina buta, dasar bujur lagi, balum cina buta lagi. Bujur aja kawin sudah ulun wan inya. Cuma belum kana lagi, itu nah. Belum kana lagi. Wa in saddaqaha tsani, dan jika membenarkan akan dia, akan pernyataan bini nang mutallaqah, siapa nang benarkan? As-tsani, laki nang kedua. Ngapa nang dibenarkannya? Fi adamil isabati, pada ketiadaan isobah, kana. Artinya bujur sudah terjadi perkawinan, ulun inya kawin sudah, cuma belum kana lagi. Kan syaratnya kana kalo. Termasuk sekadar kepala semalamnya kalo. Ujarnya belum lagi. Li'annal haqqa ta'allaqa bil awwali. Karena bahwasanya al-haq, nang benarnya itu, ta'allaqa, berkaitan, bil awwali, dengan suami nang pertama. Falam taqdir hiya, dan tiada kuasa ia, ia bini nang mutallaqah. Wala musaddiquha, dan kada jua, dan mana? Dan kada kawa diasi jua, kada kawa diterima jua musaddiquha, laki nang kedua membenarkan. Wala, dan kada kawa diterima jua musaddiquha, nang membenarkannya siapa? Laki nang kedua. Tetap kada kawa diterima jua. Ala raf'ihi, atas menghilangkannya. Atas menghilangkan pengakuan tadi, kada kawa, tetap diasi laki nang pertama, nikahnya sudah sah. Sekalipun laki nang kedua membenarkan bujur belum terjadi lagi tahlil, tetap nang diasi ampun laki nang pertama jua, artinya nikahnya sah sudah, nikahnya sah tuh. Tiwas nang pertama tadi mengaku. Ini mengaku nang bini sudah batahlil jarnya. Imbah sudah terjadi pernikahan, hanyar mengaku, balum lagi, nang semalam ulun dustai aja pian. Kemudian pernyataan itu dibenarkan, dikuatkan oleh laki nang kedua, kada kawa jua. Tetap kada diterima jua, sekalipun laki nang kedua menguatakan. Nang diasi laki nang pertama jua, artinya nikahnya sudah dianggap sah. Kama afta, sebagaimana mempatuakan dengan dia jam'un, oleh satu jamaah, segolongan daripada guru-guru kita. Maka guru-guru kitanya pulang al-muhaqqiqin pulang, nang tahqiq, nang diyakini kebenarannya. Masih muhaqqiqin itu nang mempatuakan. Artinya diasi, nang pertama nang diasi, nang dimenangakan, nah itu nah. Nang dimenangakan nang pertama. Lamun sudah terjadi akad nikah, lamun belum terjadi akad nikah, itu dimenangakan nang bini, dimenangakan. Nah, diingatakan hukumnya. Kalau bila ada terjadi nang kaya itu, jarang lah di kampung ada terjadi kaya itu lah. Nah, hingga nang bacina buta gin jarang terjadi di kampung. Bilang sekali semustawa suku ada. Apalagi ini binian banyak aja lah, ya Allah. Banyak bebinian dan lakian lah ini. Nya, nang nyaman aja sudah. Mana nang bacina buta itu ngalih pulang urusan macam-macam, mahadang pulang, lawas pulang waktunya. Baik cari nang nyaman aja, nang situ sini kawa. Banyak aja nang balu, nang bujang, banyak aja nang basa pulang. Tatimmatun, ini satu kesempurnaan, hadhihi tatimmatun. Innama yasbutu talaqu kal iqrari bihi bi syahadati rajulaini. Hanya saja menjadi tetap oleh talak, menjadi tetap oleh talak, artinya kada kawa lagi nang bini nang laki mahindar. Dasar terjadi talak nih, artinya kada kawa lagi mengklarifikasi, kada kawa lagi nang maasai pandiran, kada kawa lagi, mutlak jatuh talak sudah. Menjadi tetap oleh talak kal iqrari bihi, sama seperti hukum ikrar, ikrar pengakuan, bihi dengan dia, dengan terjadinya talak. Menjadi tetap talak itu bi syahadati rajulaini. Jadi bi itu huruf jar, ta'alluqnya kepada yasbutu. Nya tiap-tiap huruf jar itu ada ta'alluqnya. Bi syahadati rajulaini, dengan penyaksian dua orang laki-laki. Minyaknya boleh nih. Bi syahadati rajulaini, dengan penyaksian dua orang laki-laki, hurrun, nang merdeka. Hurraini lah, hurraini adlaini. Dengan penyaksian dua orang laki-laki nang merdeka, lagi adil keduanya. Artinya seorang laki-laki manalak bininya, disaksikan dua orang laki-laki nang adil, itu talaknya itu tetap sudah, tetap talaknya, kada kawa lagi nang laki, ujar nang laki. Kalau pang ditakuni urang misalnya, bini ikam sudah ditalak kah? Balum, jarnya, kadada saksinya. Bisa aja terjadi kaya itu, balum, balum aku talak, ujarnya. Kada terjadi talak kalo inya mengaku balum. Tapi lamun ada saksi, dua ikung pulang saksinya, laki-laki pulang keduanya, adil pulang keduanya, kada kawa mahindar lagi nang laki. Sudah terjadi talak. Atau misalnya terjadi nang laki itu katuju mabuk. Kan laki manalak bini rahatan mabuk, jatuh talaknya dah, jatuh sudah. Nang bini ini handak banar minta talak lawan laki, cuma nang laki kada mau manalak. Asa muyak banar sudah badua lawan nang laki itu nih. Macam-macam gawiannya. Kada sambaraka laki gawian. Lalu nang bini handak banar ditalak laki. Cuma nang laki kada mau nalak. Sakalinya ada kajadian nang laki mabuk. Ketika nang laki itu mabuk, nang bini datang berbuat sesuatu sangkira, mapakah caranya sangkira nang laki itu mengucapkan talak. Dalam keadaan kada sadar laki ini mabuk, lalu mengucapkan talak di hadapan bini, talak tiga lagi. Talak tiga lagi. Cuma sayangnya kada besaksi. Kada besaksi. Lalu sudah sadar, diucapakan nang bini, "Wahai laki, ikam tadi mentalak aku talak tiga." Ujar nang laki, "Dada," jar nang laki. "Adakah nang nyaksiakan?" jar nang laki. "Kada pang, ikam jua aku berdua." Nang laki mahindar kalo ngarannya. Padahal mun sudah dari segi hukum jatuh sudah tu. Cuma nang laki kada hakun talak. Padahal jatuh sudah. Tapi ujar laki, "Kada," jar laki. "Aku kada pernah mengucapkan, kada sadar, aku kada pernah mengucapkan itu." Ujar bini, "Sudah ikam mengucapkan talak tiga tadi." Cuma jar nang laki, laki saksinya adalah saksinya. Jar bini, "Kadada pang, kita aja berduaan." Nah, jadi kawa mahindar ngarannya. Nang laki nih kawa mahindar. Kasihan kalo nang bini. Jadi nang sekira nang nyaman aja, nang sekira tetap talaknya itu ketika nang laki mengucapkan talak tiga tadi, cari saksi dua ikung laki-laki nang adil. Dua ikung laki-laki nang adil, laki-laki nang adil dua ikung. Cari saksi. Jadi imbahnya sudah sadar nang laki, ujar nang bini, "Ikam tadi mengucapkan talak, talak tiga lawan aku waktu ikam mabuk." Ujar nang laki, "Kadada, aku kada pernah mengucapkan itu." Ujar nang bini, "Nih saksinya dua ikung." "Ya kah?" jar nang bini nih. "Hai si anu, si anu, ada kalo tadi lakiku menalak aku talak tiga?" Ujar nang saksi dua ikung, "Inggih, tadi ada menalak tiga." Kawa lah laki mahindar lagi, laki? Kada kawa lagi laki mahindar. Itu perlunya saksi. Perlunya saksi tah. Sekalipun bila kada basaksi jatuh aja sudah. Cuma laki kena bisa mahindarnya. Nya handak aja lagi lawan bininya. Itu perlu saksi. Saksi itu pulang dua ikung laki-laki nang adil. Lamun bini-bini kada kawa. Terus saikung laki-laki, dua ikung bebinian kada kawa. Kada diterima jua saksiannya. Terjadi persidangan misalnya, anu, "Bujurkah," jar nang hakim misalnya, "ikam sudah menalak laki talak tiga, menalak bini talak tiga?" Ujar nang laki, "Kada maucapakan ulun, ulun dalam keadaan mabuk waktu itu, jadi ulun kada sadar. Lawan rasanya rasa kada maucapakan," ujar nang laki. Ujar nang bini, "Nih saksinya dua ikung laki-laki." Nah, kada kawa lagi tu nang laki, kalah nang laki tu kena. Nah, saksi itu pang nang membujurakan. Asal dua ikung laki-laki nang adil. Lamun laki-laki saikung, bini-bini saikung, bini-bini dua ikung. Mana jar hakim saksinya? Ni pang saksinya ampat, tiga ikung. Binian dua ikung, laki-laki saikung. Nah, kada kawa diterima. Menang nang laki tu pulang kita. Sekalipun sudah jatuh talak sudah tang kita tu. Cuma nang laki kawa baalasan, kawa mahindar inya. Kenapa? Ndak ada saksi. Nah, itu saksi penting tuh. Fala yahkumu, maka kada kawa dihukumakan, biwuqu'ihi, dengan terjadinya talak, bisyahadatil inasi, dengan penyaksian bebinian. Ada ai saksinya cuma bebinian, kada kawa dihukumakan jatuh talak. Apalagi kada basaksi. Lamun secara hukum sudah jatuh pang, sudah jatuh sudah, karena laki sudah menjatuhkan talak. Cuma laki mahindar nih kisahnya. Nah, laki sayang aja lagi, inya handak aja lagi lawan bininya. Nang bininya kada handak lagi. Ketika laki mengucapkan talak, jatuh sudah. Cuma alasan laki ini macam-macam. Jar laki, "Saksinya ada gerang?" Jarnya, "Kadada saksi." Nah, kada kawa dihukumakan jatuhnya kita. Ya, kada ada saksi, ujar saksi bujur inya mengucapakan, maka penyaksiannya diterima. Maka nang bini nang bujur itu pulang. Walau ma'a rajulin, dan sekalipun beserta seorang laki-laki. Bini-bini dua ikung, laki-laki saikung, kada kawa diterima jua saksinya. Au kunna arba'an, atau adalah mereka itu perempuan jadi saksi ampat ikung, bini-bini ampat ikung, jar nang menyaksiakan nih, kada kawa diterima jua. Tetap nang menang bini jua, apa, laki jua nang menang. Sekalipun sudah terjadi talak. Walau bil abidi, dan kada diterima jua bil abidi, saksinya abid, budak saksinya kada kawa diterima jua. Walau sulahaa, sekalipun budak tu orang soleh, jadi saksinya kada kawa diterima jua, saksinya budak. Wala bil fusaqi, dan kada kawa diterima jua penyaksian orang nang fasik. Orang nang fasik, orang nang katuju berdosa, kada kawa diterima penyaksiannya tah. Walau kanal fisku, dan sekalipun adalah kefasikannya itu bi ikhraji maktubatin, dengan mengeluarkan maktubatin, apa nih, mengeluarkan keparduan fardu, apa, sembahyang-sembahyang fardu misalnya, mengeluarkan sembahyang fardu dari waktunya. Itu fasik ternyata, masih haja kada ada uzur. Kada ada uzur, kada ada alasan apa-apa sampai takaluar dari waktunya, itu dihukumakan orang itu fasik, sudah hanya berdosa tak? Dosa. Masih haja ngarannya. Ngarannya menyia-nyiakan sembahyang. Dosa tuh. Fasik hukumnya dah. Antara kena sembahyang. Habis waktunya, mengeluarkan sembahyang dari waktunya, itu fasik sudah. Nah, itu orang itu kada kawa jua terima penyaksiannya. Ini termasuk fasik orangnya udah. Ini adil orangnya tuh, ya Allah, nang kawa diterima nih penyaksiannya. Bi ikhraji maktubatin, dengan mengeluarkan sembahyang lima waktu nang diwajibakan, an waktiha, dari waktunya, bila udrin, dengan ketiadaan udur, dengan ketiadaan udur. Mun takaluar pada waktu lantaran ada udur, itu kada kawa diterima, kada fasik lagi inya. Lantaran batugas misalnya, memadamakan api kah misalnya, kalo, lalu sembahyang takaluar pada waktunya, kada berdosa inya, ada udur pang. Cuma wajib mengqadha. Wajib mengqadha. Cuma orang itu kada digolongakan fasik. Nang digolongakan fasik ini lantaran lalai lawan sembahyang, lalu sembahyang nang aturannya di dalam waktu takaluar pada waktunya, itu fasik sudah tuh. Arti fasik tu wajib bertobat kita. Artinya wajib jangan kaitu lagi isuk. Wajib tak? Nah, sudah fasik pang hukumnya. Lalu orang nang kaitu jadi saksi, kada diterima penyaksiannya. Wa yusytaratu lil ada'i wal qabuli. Kemudian, nang menjadi saksi dua ikung tadi harus mendangar, harus mendangar, melihat pulang kejadian nang si laki manalak bininya nih. Mendangar, melihat pulang. Artinya, lamun inya kada, nang badua tadi kada mendangar, mana kada melihat, mana kada mendangar pulang, tapi mau disuruh jadi saksi baamplop pang. Mau. Itu kada kawa diterima jua. Itu saksi palsu ngarannya. Mun saksi palsu, kadang, bah, kadang dosanya aja pulang saksi palsu. Kada gampangan orang saksi palsu itu. Kada tahu kisahnya mau diulah saksi. Kada mendangar laki menjatuhkan talak, kada melihat laki menjatuhkan talak, mbah dipinta jadi saksi mau. Nah, ganal amplopnya. Saksi palsu. Padahal penyaksiannya pun kada kawa diterima. Nya hakim ditakuninya kena. Bujuran kah ikam melihat, mendangar? Lalu kada ai, ini kada kawa diulah hakim, kada kawa diulah saksi sudah. Yang jadi syarat pang. Disyaratkan lil ada'i, bagi menunaikan, wal qabuli, dan menerimanya, diterima tadi penyaksiannya, ayyasma'ahu, ayyasma'ahu, an fi ta'wilil masdar menjadi naibul fa'il yusytaratu. Jadi yasma'ahu jadi akan masdar. Maka masdarnya itu hukumakan rofa berisi dhammah. Jadi apa inya? Jadi naibul fa'il yusytaratu. An fi ta'wilil masdar. Bahwa mendangar dua saksi tadi akan penalakan laki. ويبصر المطلق, dan melihat pulang, المطلق, akan terjadinya talak. Melihat, mendengar pulang. حين النطق, ketika laki mengucapakan talak به, dengan dia. فلا يصح تحملها, maka تحملها lai. فلا يصح تحملها الشهادة, تحملها الشهادة, maka kada sah tahammul, mengambil kesaksian. Ujar nang ditakuni hakim, dangarkah, melihatkah lawan nang si laki mengucapakan itu? Kada kawa jawab, tahammul ngarannya. اعتمادا, hal keadaannya hanya berpegang على الصوت, kada mau. Bujurkah yang menyaksiakan? Ya bujur pang, mun dangar, dangar pang suaranya, cuma ulun kada melihat, cuma dangar suaranya. من غير أن يريا، من غير أن يريا، أن يريا المطلق، أن يريا المطلق. Takuni hakim nih, ikam menyaksiakan kah, jadi saksi kah? Ujar siapa? Ujar dua ikung saksi, mun melihat kada pang, cuma mendengar suaranya. من غير أن يريا, dari ketiadaan bahwa melihat keduanya, المطلق, akan terjadinya talak. Kada sah jua itu, mun masa kadar mandangar aja. Kalau pina suara siapa? Jadi disaratakan mana mandangar, melihat pulang saksi teh. Mun mandangar aja kada kawa. Karena suara itu bisa, suara urang bisa. لجواز اشتباه الأصوات. لجواز اشتباه الأصوات. Kenapa jadi kada kawa terima penyaksiannya, hanya sekadar mendangar aja? Karena suara itu jar sidin, لجواز, karena boleh jadi serupa suara itu. Boleh jadi suara itu mirip lawan suara siapa. Kalau pina kada lakinya nang mengucapakan. Apalagi kada pati patuh lawan urangnya, ya lah. Kada kawa membedakan suara siapa, suara siapa. وأن يبينا, dan bahwa menjelasakan keduanya. Itu pulang. Saksi nang dua ikung tadi kawa menjelasakan nang laki manalak bininya tadi talak sarih kah, talak kinayah kah pulang. Nah, jadi basyarat kalo, kada sembarangan jadi saksi urang. Saksi itu, anu teh, jadi talak teh. وأن يبينا, dan bahwa menjelasakan keduanya, لفظ الزوج, lapas nang diucapakan oleh si laki. Talaknya nih, من للبيان minnya. Ngapa garang lapas nang diucapakan oleh laki? من للبيان, penjelasan. Dari sarih kah, أو كناية kah, atau talak kinayah kah yang diucapakan oleh si laki? Lain kalau kinayah lawan sarih semalam. Titik kita. Nah, jadi urang jadi saksi kada gampangan. Banyak syaratnya. Saksi apa tadi? Saksi terjadi talak. Itu nah. Kalau saksi nikah itu asal adil, dua ikung laki-laki adil pulang. Itu jangan fasik jua pulang. Mun fasik jangan jadi saksi. Ulun siapa ja saksinya, ujar pangulu, siapa saksinya nikah nih? Ulun, ujar. Siapa lagi? Ulun, ujar. Sakalinya dijanaki oleh pangulu keduanya makai bakakalung. Nang saikung kakalung amas, nang saikung kakalung amas sama. Nang saikung kakalung amas, nang saikung bagalang amas. Jadi jar pangulu, ikam lah saksi nikah, jarnya. Inggih, jar pangulu, pacul dulu tuh. Kakalung pacul dulu. Galang pacul dulu. Kan udah boleh kalau lakian pakai amas. Fasik ngarannya. Lamunnya hakun mamacul, jadi situ jadi saksi. Lamunnya kada hakun macul, nang lain jadi saksinya. Kada sah nikahnya kena. Kenapa? Karena disaksiakan oleh dua orang nang fasik. Kada sah. Nah, itu jadi kada gampangan jua nikahkan urang itu, kita saksi gin kita lihati dulu bujur kada urangnya. Siapa saksinya? Ulun jar. Sakalinya saksinya kita tahu urang tu kada pernah sembahyangnya. Baudu gin dah biasa urang kita. Misalnya lah, si pangulu nang pitih kada nerima inya tu, ujarnya cariakan saksi nang lain ja. Siapa saksinya? Ulun. Sakali dilihati oleh pangulu, saksinya ibak lawan tato misalnya. Ih, gambar binian pulang di awak. Ibak di awak batato. Jar pangulunya, cari nang lain ja gin saksinya. Nah, itu harus pitih tuh. Kadang jadi pangulu nih. Pitih-pitih melihat yang jaga jadi saksi nikah. Apalagi saksi nang pertalakan, terjadi talak ini maginnya harus bersyarat, kada sembarangan namanya saksinya. Wa yuqbalu fihi syahadatu abil mutallaqati wa ibniha in syahida hisbatan. Dan sah jua diterima aja padanya akan penyaksian abahnya, abahnya binian. Abahnya binian kebetulan tahu, mendengar pulang. Sidin nyata aja pinandu lawan suara minantu kalo. Melihat pulang nih, mendengar pulang. Atau anaknya biniannya itu, anaknya mendengar nang si laki manalak umanya. Mendengar anak sidin. In syahida, jika menyaksiakan keduanya, hisbatan. Hisbatan itu maknanya tidak didahului dakwaan. Hisbatan ngarannya, tidak didahului dakwaan. Dibenarakannya lamunnya abahnya saksinya atau anaknya saksinya, dibenarakannya penyaksiannya, diterima penyaksiannya. Walau ta'aradat bayyinan ta'liqa bayyinatan lain. Ta'liqa wa tanjiza quddimatil ula. Dan jikalau bertentangan, ta'aradat, jikalau bertentangan bayyinatan, antara bayyinah kejelasan, wa tanjiza, dan antara melulusakan, melulusakan terjadinya atau kada terjadinya talak, maka quddimatil ula, didahuluakan nang pertama, li'anna ma'aha, karena bahwasanya bersama-samanya, ziyadata ilmin, menambah-nambah, menambah-nambah tahu, bisima'it ta'liqi, dengan sebab mendengar at-ta'liq, akan anu, ta'liq tadi, penta'likan atau pengkaitan ta'liq. Itu kisahnya dah saksi pulang lain. Faslun fir raj'ati, ini satu pasal pada membicarakan talak rujuk, artinya talak nang kawa aja lagi babulikan. Nang semalam talak tiga itu talak nang kada kawa lagi babulikan, talak bain ngarannya. Ada talak rujuk ini boleh aja babulikan, cuma ada pakai syarat-syarat jua pulang. Lamun misalnya syaratnya itu habis sudah, kan baidah tah, masih dalam idah nih, talak rujuk, talak satu, talak dua, talak rujuk ngarannya. Itu lamun masih dalam idah aja, masih belum habis lagi idahnya, boleh aja babulikan, kada usah banikah-nikahan. Itu pulang dengan syarat bini nang disyaratnya itu sudah digaulinya. Bini nang ditalak nang disyaratnya nih, digaulinya sudah, digawinya sudah. Digaulinya sudah nih, itu ditalaknya masih dalam idah, boleh babulikan. Kada usah banikahan lagi kita. Diucapakan tuh, raja'tuki, ikam aku kembali. Nah, ya sudah, jadi sudah. Lamun bini nang ditalaknya talak satu, talak dua, cuma belum terjadi lagi pendukhulan. Artinya bini nang ditalak tadi masih bujang artinya tah. Belum gol lagi. Hanyar terjadi akad nikah, Imbah malamnya, kanapakah suka bakarasan bapandir? Ikam aku talak aja, ujar nang lakinya. Nah, kan nikah aja hanyar. Ikam aku talak, talak satu. Beluman lagi bakumpul, beluman ku lagi. Masih bujang gitu urang. Sama-sama bujang lagi nih. Jatuh kada talaknya? Jatuh talaknya. Masih dalam iddah, malam isuk, ikam aku rujuk, ujar nang lakinya. Masih dalam iddah kada? Masih dalam iddah. Bolehkah merujuk? Kada boleh rujuk. Kenapa jadi kada boleh rujuk? Karena binian nang ditalaknya tadi kada baidah inya. Kenapa jadi kada baidah? Masih bujang. Belum diapa-apai lagi, inya kada baidah, belum diapa-apai ditalak. Hanya akad nikah aja terjadi nih. Isuknya ditalak oleh nang laki, maka binian tu kada baidah. Lantaran kada baidah, maka lamun handak babulikan, paksa nikah bahasa pulang. Sekalipun hanyar isuknya nah terjadi talak nih. Hari malam ini terjadi talak misalnya. Isuknya terdatang ja pulang. Buai rujuk. Boleh kah rujuk? Kada boleh. Kada boleh rujuk. Bah, kaya apa caranya? Munnya masih rasa sama-sama suka jua, kawin bahasa pulang, nikah bahasa pulang. Kada boleh rujuk ngitu. Kalau pang raja'tuki, jangan, kada boleh. Kenapa? Karena belum lagi terjadi pendukhulan, belum lagi terjadi. Nah, itu kisahnya tuh. Jadi ingatakan ai lamun kalau ada terjadi nang kaya itu nah, jangan babulikan. Mun handak babulikan boleh, tapi nikah bahasa. Nikah bahasa ngitu. Saban hari lah nikah, kada apa. Hari semalam yang itu jua nikah, lakian yang itu jua, binian yang itu jua. Kenapa nikah bahasa? Inya belum, inya binian nang ditalak tadi kada baidah pang. Kenapa jadi kada baidah? Belum digawi lagi, kada baidah lo. Ini masih suci lagi. Nah, itu kisahnya tuh. Atau sudah habis, sudah habis idahnya, tiga kali suci, atau beranak lamun madianan, habis kena idahnya nih. Bolehlah babulikan, boleh aja babulikan, tapi kawin bahasa, bahasa pulang kawinnya. Kada boleh rujuk tuh, itu kada boleh. Kenapa? Habis sudah idahnya, di luar idah sudah. Idah apa? Idah tiga kali suci, atau lamunnya batianan beranak, kalau lamunnya beranak ya habis sudah. Habis sudah idahnya. Jadi ada orang nang anu, kalau misalnya bininya batianan, ditalak oleh laki talak satu atau talak dua, batiannya sudah 9 bulan sudah, 9 bulan 8 hari, 9 bulan 8 hari, hanya hitungan sehari aja lagi beranak ya kalau. Jatuhlah talaknya, jatuh. Sekalipun hukumnya haram hukumnya, kenapa? Karena bini dalam keadaan hamil, talak haram kita. Badosa nang laki menalak bini, bini dalam hamil, cuma talaknya jatuh. Hiih, jatuh talak satu. Sekalinya isuk beranak kam. Sampai waktunya udah beranak, artinya habis kalau sudah idahnya, sudah beranak. Lalu nang laki datang, yang baanak lain nih, sudah maanu anak, majanakan anak. Begitu kita babulikan, ujar buai bini. Kita rujuk, kita babulikan. Sahkah rujuknya? Kada sah. Kenapa? Sudah habis idahnya, beranak sudah. Maka apa caranya? Nikah bahasa. Nah, itu jalan keluar nikah bahasa. Jadi ada beda nang boleh babulikan, nang kada boleh babulikan. Namun kada boleh babulikan lagi, paksa nikah bahasa. Kaya biasa jua nikahnya, ada wali, dua ikung saksi, itu ada mahar kalian. Mamahar jua, mahar tu wajib kalo. Sekalipun hanya sebingkai emas dari besi, boleh aja mahar gitu. Nah, Nah, itu kisahnya tuh, kisah talak, talak rujiah, talak nang boleh babulikan. Nah, itu ai lah. Ini insya Allah disambung pulang bulan dudi, ya Allah. Nah, akan datang insya Allah halakah pulang kena. Risalah Muawanah lah. Ada I'anah yang dua kali, dua kali, dua kali gin nyaman maingatakan. Dua kali fikih, dua kali akhlak pulang. Kira-kira inggan situ aja nang dapat ulun bacakan, mudah-mudahan mun ada kesalahan misalnya tagur aja itu nang salah. Itu mudahan ilmu nang kita baca termasuk ilmu nang bermanfaat, dan mudah-mudahan majelis kita majelis nang mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan karena niat kita, niat membaca kitab-kitab ini semata-mata hendak menyelanjutakan apa nang pernah disampaikan oleh ulama-ulama bahari itu lah. Ulama-ulama bahari pun menyampaikan, menyambung guru-gurunya pulang, guru-gurunya dan guru-gurunya pulang itu nah. Jadi sampai lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan ini termasuk majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله العلي.